sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi yet lê, rŏ wê ră anai lĕ kơmơi ƀuh lŏm ta. Ră anai lĕ kơnuk kơna Yuan anai lĕ ñu hŏk mơak tăm yơh, ñu ƀuh ayŏng adơi plơi pla ta ƀu dưi dŏ gir, ƀu dưi dŏ ƀơi Thái anai sui ôh. Anŭn anai klĕ ta ñu lĕ ñu hiư̆m pă, ñu mă prăk ană ƀôn sang, lĕ thu prăk ană ƀôn sang ta yơh, iâu klĕ. Anŭn anai lu mơnuih ta ƀuh ră anai ayŏng adơi plơi pla. Ta pơmĭn ta klĕ kơnuk kơna thâo khăp, bơni kơ đảng, bơni kơ nhà nước. Samơ̆ lĕ bơni kơ đảng, bơni nhà nước, ta thâo ƀuh ôh ñu ƀơ̆ng ngăn lŏn ala ta abih laih. Laih dơ̆ng ih ƀuh laih, tơ ñu lĕ thâo djru, tơ ñu lĕ thâo khăp ană ƀôn sang. Tơdah ñu thâo khăp, tơdah ñu thâo djru hơget ayŏng adơi ƀôn sang ta Đêga ta đuaĭ grăp blan grăp hrơi, đuaĭ nao pơ Thái, đuaĭ Campuchia, đuaĭ nao pơ Mi lĕ. Laih dơ̆ng yua hơget ñu huĭ pơmă ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơ Thái anai. Tăp năng truh pơ Mi dih. Hă anai điểm nóng nhất hă anai ƀơi Thái yơh, ñu rŭng ñu huĭ pơmă. Pơ ƀing pơ Mi ñu ƀu rŭng ôh ƀing pơ Mi dih, ñu ƀu huĭ ôh ƀing dih. Yua hơget ƀing dih ñu ƀu ngă ôh jing. Jing kơmơi lĕ, mơi dŏ ƀơi anai lĕ Yuan yua 24/24 mơi giám sát thông tin ở Tây Nguyên. Laih dơ̆ng tơlơi lŏn ala, tơlơi dêh dâo, tơlơi ană ƀôn sang rô nao rai, pơmap dai ñu mă. Anŭn mơi mơdah đĭ grăp hrơi tăm yơh. Anŭn anai tơ ih ƀuh yơh, tơ ih kuñ mơi yơh. Ñu tuh prăk tơm ƀơi ƀa ka, ƀơi lĕ tuh prăk ñu thuê dêh pă, ñu tuh prăk kơ chính phủ Thái. Tơ mă kuñ ñu pĕk lĕ, ih ƀuh yơh. Ñu tơm tơlơi soh kuñ, kuñ gơ̆ mơnuih pơrăp ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Tui kơ kâo pô hă anai riêng kơ plơi Rơbai anai huyện Phú Thiện, tăm lĕ ñu lĕ tui ĕp mă lư anai. Ih ƀuh. Ñu hiăp ƀing pai ruă kơ mơ̆ ñu hiăp tui ta. Kâo mơguah tlam kâo đĭ ƀơi rup anai ñu thâo lĕ kâo pơ Thái. Kơ ñu tui ĕp kâo. Ka ƀu lĕ ñu ƀơi rơtŭ ƀing Mi ni pơ Thái anai ñu ka rơbưp rơmơh pă anih ƀăng jai anai. Ih ƀuh. Kâo hăng Mi ni kơ dŏ hrăm hrăm đôč, kơnoi mpit đôč, kiăm đôč mĕt wa. Ih ƀuh mơ̆. Ñu hiăp, ñu hiăp hiư̆m pă plư pơ plơi dih tăm. Mơi tui ĕp mă lư, mă biă klĕ mă lư, tăm nao krư̆ nao pơdjai tăm mă lư ñu lĕ. Hiư̆m pă kơ rŭng mơ̆. Tui ñu mă kâo hơget yôm. Anŭn yơh. Tui ñu mă klĕ ih kuñ, ñu mă ih kuñ pih ñu lĕ. Sĭt thâo pih. Ñu mă hĭ kâo sĭt pih. Yua dah tơlơi krŭ rĭm pô ană ƀôn sang ta hă anai lu pơmă. Tơlơi krŭ hă anai arăng tơm mơ̆ng dlô anai lah. Arăng ƀuh tơlơi bruă kơ ñu ngă anai lah. Ñu mă lŏn ih anai. Ñu thu rơdêh ih anai. Ñu čăm biêng ih anai. Laih lŏm ta kơ ñu sĭ mơ̆ ană ih, ană biă, ană čô, ană dăm, ană dra ih. Arăng ƀuh. Ƀu djơ̆ ană ƀôn sang kâo lĕ ƀuh, ƀuh, samơ̆ arăng ƀu thâo dŏ ngă ôh, arăng ƀu kiăng hiăp ôh. Tui anai kâo Mi ni, anai ƀu kơ klĕ. Bơni kơ đảng yơh. Bơni kơ nhà nước, bơni cán bộ yơh. Djru tơ A đến Z, ih ƀuh. Tơlơi pơhiăp djru tơ A đến Z lĕ. Mi ni plư kơ anŭn, plư ñu arăng thâo, arăng kiăng plư hmâo tơlơi hơdip klĕ pơ sang arăng pơm ană čô arăng. Samơ̆ ñu hŏk yơh, ñu lĕ ôh. Hă anai ñu lĕ ƀing người thượng Tây Nguyên, hă anai nhẹ dạ cả tin yơh. Nghe kẻ xấu, hlơi kẻ xấu, chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam đấy kẻ xấu. Anŭn lah mĕt wa. Anŭn tơ kâo ră ruai lu wơ̆t hă anai cộng sản hă anai ñu ƀu huĭ ôh kơ Mi, ƀôm Mi, ƀôm Prăng hă anai, ñu huĭ kơ Đêga, ƀôm Đêga hă anai prŏng pơmă. Ƀôm Đêga hă anai ƀu hmâo ƀâo. Ƀu ƀuh asăp. Mơ̆. Anŭn yơh ñu huĭ. Yua kơ kâo kiăng lĕ anŭn, ih ƀuh tơlơi pơhiăp kơ mơi anai. Ƀu ƀuh ƀâo. Kăn ƀuh asăp lĕ. Kăn hmâo bơngăt lĕ. Samơ̆ hmư̆ kơ tar ƀar lŏn ala. Ƀing sơdai hmư̆, ƀing mlŭk mgu hmư̆, ƀing bum ta hmư̆, hmư̆ ƀing ngôm tơngel ƀuh pih. Tơ mơi brah anŭn ñu huĭ pơmă kơ ƀôk truyền thông anai. Yua anŭn lu arăng lĕ hiư̆m pă arăng huĭ tơ gih, hiư̆m pă arăng hil gih lĕ. Kơ hil, hil ñu ƀu thâo dŏ ngă ôh jing. Pơ ñu ngă lĕ ñu soh mơ̆ng tơlơi phiăn quốc tế. Pơ ñu rơmă mơi pơ Thái anai lĕ. Ñu luč prăk. Kơ 100 triệu, 200 triệu, mă măng tỷ. Pơ prăk mơ̆, pơ kơnuk kơna ñu, pơ ñu rin, pơ ñu rơmă ană ƀôn sang, ană ƀôn sang ñu ur. Anŭn yơh, ih ƀuh ñu sĭ gah tui lŏn ala mơnuih ñu iâu gah anih Hà Nội, ƀôdah gah Sài Gòn. Hà Nội anai sĭ gah anih lŏn ñu iâu đất gah Thủ Thiêm. Laih lŏn ala ƀơi anih Sài Gòn anai pă, ñu sĭ lŏn ană ƀôn sang, lŏn thổ cư kơ. Đa lŏn sang, đa lŏn pơ̆ng păk kơ ñu sĭ ƀu pih năm sĭ kơnuk kơna, sĭ ƀing công ty anai, công ty adih. Ană ƀôn sang tơ ur nao tơdah ih lăng mơ̆ng trang mạng Facebook kâo đăng tơ ih ƀuh laih. Pơ anai ñu kiăng rơmă ană ƀôn sang tơ Thái anai hă čô hă. Tơm ban tơm pô kơ mơnuih. Ih ƀuh yơh. Riêng mơi dŏ pơ Thái anai tơm pô kơ mơnuih mơ̆n. Pơ anai ñu mă hă čô ñu tĭng lŏ prăk ƀuh yơh. Anŭn hă anai ñu yuăt anai ñu kơ hiăp kơ hu ană ƀôn sang đơi yơh ñu hiăp. Mơi tui ĕp mă lư lah, mơi kiăng mă mă lư biă lĕ. Ñu mă lư, mă lư dŏ mơ̆ng gŏ sơi kơ anai hă. Kâo pơ Thái anai goh tlam, kâo đa kơ anai mă kan, đa kơ anai wah kan, đa kơ anai ñu kơphê, đa kơ dŏ pơ sang, ti ƀu thâo. Kâo đa lên mạng 24/24 kâo huĭ tơ ñu mơ̆. Huĭ tơ ñu ôh. Kơ kâo huĭ. Tơdah kiăng ôh mă. Bruă ñu mă, sơi mơ̆ či čem. Ôh dah ñu pơdjai, ñu soh mơ̆. Dah ñu pơdjai kơ hlâo tơdơi ăt ñu djai mơ̆. Anŭn kâo mơ̆ ngăt sa mơta kơ kâo đa huĭ hlŏng. Hơdip ră anai Yuan yơh không có gì để tiếc, không có gì để mất. Ta mơ̆ huĭ sa mơta kơ ôh. Tơdah ñu ôh lĕ mă. Ñu pŏng pơ tơngan ta ƀu thâo hiăp anŭn, pơ thâo pơ rơngiao anai. Ih tui ih hiăp, ih klĕ pơ sang ih hiăp dong. Mơ̆ hiăp ta, ƀu ñu ƀu brơi ih hiăp, ih thâo hiăp. Ih tơbiă pơ rơngiao ih hiăp yơh. Dŏ ƀơi Thái hiăp, nao pơ Mi hiăp mơ̆. Ta klĕ pơ Mi klĕ plơi pla ta ñu brơi anŭn, brơi ta yua ta hiăp mơ̆. Ta hiăp mơ̆ soh ôh jing, mơ̆ xuyên tạc, mơ̆ bóp méo thông tin ôh jing. Thông tin sự thật, người thật việc thật, tui kâo pô dŏ sang krư̆ laih, ñu čăm piêng yua tơlơi đaŏ, yua lŏn čar. Tơlơi đaŏ kâo hmâo laih, yua kâo đuaĭ pơ Thái anai yua lŏn čar, ƀu djơ̆ kâo đuaĭ tơlơi đaŏ ôh. Kâo đuaĭ anai lĕ yua ñu kơ ƀĭ kơpet kâo rơkâo ñu yua nhân quyền anai. Quyền kâo kiăng hmâo, quyền được nói anai, quyền được ở anai, quyền được sống anai. Kâo rơkâo anai. Tôn giáo kâo hmâo laih. Ƀu djơ̆ hmâo tôn giáo. Đa lĕ ôh kâo đòi kơ quyền tôn giáo lah, tự do nhân quyền, tự do tôn giáo lah. Tôn giáo kâo bruă. Ta hmâo laih tơlơi đaŏ ta, tự do laih mơ̆ng ta. Ih či mŭt tơpul dih tŏ, mŭt tơpul dih tŏ quyền ih anŭn. Tui kâo pô hơnai yua kơ đĭ čar kâo đuaĭ. Tơlơi đaŏ mơ̆ng kâo hmâo laih, mơ̆ng kâo tŭ tơlơi đaŏ mơ̆ng kâo hmâo tơlơi đaŏ laih. Anŭn yơh ƀôn sang, anŭn ta anăm čŏk či lian, ta rŭng răng anăm huĭ cộng sản ñu plư kơ ta ôh. Brơi thâo krăn kơ bruă ta ngă. Yua anŭn kơ bruă hơnai lu ayŏng adơi mĕt wa plơi pla ta dŏ črĕk či lian dŏ huĭ cộng sản hơnai. Đa lĕ ƀuh ta ƀu lui lĕ chính trị ôh lah, ta ƀu lui ngă đĭ čar. Tơdah ih lĕ ƀu ngă chính trị lĕ hai ƀuh tôn giáo hơnai ñu ngă sang djăp anih. Anŭn ka ƀu thâo tui anih mơni klĕ anai ƀuh yơh. Dua ană ƀôn kâo anŭn blip anai klĕ hơnai. Ih lăng ñu plư hơnai, hơnai ană ƀôn sang plơi Rơbai mơ̆ hŏ plơi pơkŏn kâo ƀu lĕ ôh. Mă mơ̆ng ƀôn Čroh Pơnan anŭn truh plơi Rơbai, truh plơi Sing, truh plơi Thái, anăm lĕ ñu plư tơlơi đaŏ mŭt pih kơ Yuan yơh. Ñu kiăng krê. Anŭn riêng đặc biệt plơi Rơbai ñu lĕ hiư̆m pă tơdah kơ hmư̆, ta ƀu hmư̆. Ñu lĕ mơi sơngă yua biện pháp, biện pháp khăng yơh. Ƀing ih, ih khŏm mŭt tơpul anai kah mơi hŏ ngă sat kơ ih. Anŭn yơh hmâo ayŏng adơi plơi pla tơña lĕ, ƀu tơdah mơi mŭt tơpul anai lĕ, tơdah mơi ngă soh hiư̆m pă. Ñu lĕ ăt tŭ mă mơ̆. Ƀu kơ tŭ yua mŭt anai, anŭn yơh. Anŭn tơlơi đaŏ. Mŭt tơpul ñu anŭn soh tŭ tŭ hmâo mă lah. Anŭn ñu yap anŭn bình đẳng anŭn. Tơlơi ñu pơhiăp. Pơhiăp ƀing ană ƀôn sang anŭn, ih mơi lui mŭt tơpul mơi ƀu kiăng mŭt tơpul anŭn mơi ƀu kiăng đaŏ mŭt tơpul anai mơi dŏ sang tơ yơh. Dŏ sang mă mơ̆ ñu lĕ ƀu yơh. Yua anŭn tơlơi anŭn yơh hiến pháp ñu pô čih soh tơlơi čan ñu pô. Anŭn ƀuh hră Yuan ñu yua tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng, tự do hoặc tín ngưỡng, tin hoặc không tin. Không ai ép buộc tôn giáo này đi tôn giáo khác nữa. Ta ƀuh klă tơlơi anŭn. Hiến pháp ñu čih rõ ràng. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp bộ luật hiến chương Liên Hợp Quốc hơnai arăng quy ra luật hơnai lĕ luật kơ vấn đề hiến pháp ở Việt Nam. Laih dơ̆ng arăng mă bruă tơlơi phiăn ñu lĕ gậy ông đập lưng ông ñu thực hiện cả. Laih dơ̆ng ñu kiăng nao hư kơ čar arăng tơlơi blah, kiăng nao hăng tơlơi hòa bình anai lĕ. Hiư̆m pă, ñu thông thường thực tế mơ̆ng đất nước Việt Nam ƀu hmâo tự do. Đất nước Việt Nam ƀu hmâo quyền con người, đất nước Việt Nam ƀu hmâo tôn giáo anai. Ih ƀuh yơh. Yua anai anŭn mơ̆n sa. Yua anŭn kâo ƀuh kâo đuaĭ pơ Thái anai lĕ kâo ƀuh lĕ sa tơlơi yôm pih pang anŭn kâo ƀu hmâo thâo hră săm ta kơt ôh. Săm kâo dưi pơhiăp, kâo dưi ur, lu mơnuih thâo hră. Lu mơnuih hmâo tơlơi pơmĭn, lu mơnuih tơlơi rơgơi. Yua kơ arăng ƀuh, arăng ƀu thâo ôh kơ bruă kơ ñu ngă, arăng đuaĭ arăng ngă mĕt, đuaĭ kiăng nao čar Mi. Đuaĭ yua kiăng mdrŏng, đuaĭ yua kiăng tơlơi mơak. Tơ kâo đuaĭ yua kiăng mdjim mĕt wa. Đa đuaĭ lĕ kơ kâo tơlơi đaŏ đôč ƀu khĭn kơ kâo đĭ čar ôh. Tơ kâo đuaĭ lĕ lŏn ala kâo kiăng. Tơlơi đaŏ kâo hmâo laih, kâo djai anŭn kâo nao pơ Ơi Adai. Tơm anŭn yơh. Tự do hiư̆m pă arăng pia tự do. Tự do ih quyền ih. Tin hoặc không tin, theo hoặc không theo, không ai ép buộc. Bằng hiến pháp ñu hmâo. Anŭn tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ ih tui tơpul anai ôh ih hmâo tơlơi pơklaih, ƀu djơ̆ ih tui tơpul adih ôh hmâo tơlơi pơklaih. Tơlơi đaŏ ih pô, pơklaih ih pô. Anŭn yơh anŭn ƀôn sang. Tơ cộng sản hơnai ñu plư, ñu mŭt tơpul anai kah, mŭt tơpul anai. Pơ tơdah mŭt tơpul anai, tơpul adih anŭn ăt dŏ. Tui lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anŭn, hmâo tơlơi rŭng ƀơi anih, huyện Cư Kuin anŭn. Dua pô anih ih ƀuh yơh. Anŭn hlơi lĕ, tơpul đaŏ mŭt kơ tơpul Yuan kiăng krê anŭn. Djă phao tur anŭn pơnah mŭt dua pô tơlơi sơ hiư̆m pă, Yuan pia tức nước vỡ bờ. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh anŭn ƀôn sang ah. Anŭn anăm pơmĭn ôh, pih pang bruă ta mŭt tơpul ñu, ñu mơak lah, ñu hmâo sang jơnum lah, hŏk mơak tự do hmâo. Chưa đâu. Yua tơlơi anŭn yơh kơ pih pang bruă hơdră, tơlơi anai lah, ta brơi ta thâo krăn kơ bruă ta ngă. Anăm huĭ. Tui kâo pô pih pang ta lah, hơdôm dah jadi. Tui kâo anai hơnai hơdôm ƀă ƀiă truh 50 thŭn laih. Tơ kâo hơdip tơ 40 thŭn kơ djai anŭn kơ tŭ yua dơ̆ng mơ̆ng ih djai thâo ngă anŭn mơ̆. Đa lĕ ƀuh kâo čang čê kâo tha anai kâo hơdip mơak mă čô kâo wĕ ană biă kâo wĕ. Tŭ mơak kơ tŭ yua hlâo dêh ih djai mơ̆. Tơlơi đaŏ ih kăn jing, kơđui kơđi čar ih kăn ƀuh, bruă ngă kăn thâo, kơ tŭ yua. Kâo čang čê ngă yơh. Djai tŭ hơdip nao mơi mơdah abih yơh. Ƀu djơ̆ mơi ngă sa mơta kơt ôh. Yua arăng ƀu brơi hăng tơlơi găl, hăng tơlơi phao. Dŏ Phrô đưm kâo tăm ih nao hlâo mĕt wa. Anŭn kơ lĕ pơthâo abih bang anŭn. Yua dah mơi dŏ anai, anai, yua dah mơi yua hăng tơlơi keh găl tơlơi phiăn mơnuih, ñu iâu ƀing hăng tơlơi găl, ñu iâu nhân quyền anai. Mơi mơ̆ hmâo yua hăng sĕ anŭn ôh. Yua anŭn mơi nao anai lĕ hăng tơlơi keh găl tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn ñu iâu vì công lý, đấu tranh vì công lý, vì công bằng, quyền con người, vì bình đẳng. Anŭn tuyên ngôn độc lập ñu hmâo iâu răk mơ̆. Anŭn yơh. Tất cả mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng. Nhưng mà trong đất nước Việt Nam có tự do chưa? Có bình đẳng chưa? Ih lăng bĕ, ană ƀôn sang ta hăng Yuan hiư̆m pă ră anai. Ơ, yua ană ƀôn sang, abih bang bruă ih anăm huĭ. Tơlơi bruă ñu rơmă ih bruă ñu, tơlơi ñu krư̆ ih bruă ñu, tơlơi ñu mdjai ih bruă ñu. Pơ bruă ta, čang čai hơdip. Mơdah yơh. Ƀu djơ̆ ih pơdah anai ôh djai. Ƀu djơ̆ ih ur anai djai, hrơi ñu djai, djai yơh. Tơl ƀu ayŏng adơi plơi pla ta truh pơ Mi lĕ ăt djai mơ̆, kơ ka ƀu ruai pơkŏn. Mă hŭng kơ dŏ pơ Thái anai. Puih plem. Krư̆ hrŏm ƀing mơi pơnăm ha. Tơ mơ̆ Thái anai ñu arăng pral. Ƀu khĭn ngă hơget ôh. Khĭn pơdah ƀô̆, huĭ arăng ƀuh ƀô̆ ñu, huĭ arăng thâo kơ ñu. Hiư̆m pă, truh pơ Mi djai mơ̆. Tơl anŭn lăm mĕt wa, tơlơi hơdip mơnuih anăm huĭ, ƀu djơ̆ ih krư̆ anai ôh ih djai, ƀu djơ̆ ih pơdah anai djai, hrơi ih djai djai yơh. Anŭn čang čê ih hơdip anai ngă bĕ, pơdah bĕ, tơlơi soh sat Yuan ngă kơ ih. Brơi ană ƀôn sang ta, hmâo tơlơi mơak, hmâo tơlơi kơnang. Brơi pul mă bruă pul phat kơđi čar tač rơngiao, brơi mơdah pơtlaih brơi kơđi ta hăng Yuan anai. Lŏn ala ta hmâo laih dŏ khua ta ră anai. Ka ƀu ƀuh ră anai. Anŭn ta. Anŭn mông anai mơi bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, khŏm ƀôn sang, hmâo mơnit mông tơ̆k mơi mơdah đĭ kơ tơlơi ră tơlơi.